오늘 영상에서는 바로 Young Now Nights in the Forest의 최신 미로 업데이트 코드 전부를 알려드리겠습니다. 이 코드는 2025년 11월 기준으로 지금 바로 사용 가능하며 무료 다이아몬드, 새로운 클래스, 그리고 다양한 귀중한 보상 아이템들을 받을 수 있습니다. 게다가 이번 영상에서는 특별한 이벤트도 함께 진행됩니다. 참여 방법은 아주 간단해요. 이 영상을 좋아요 누르고 알림 설정을 켠 채널 구독, 그리고 댓글에 본인 로블록스 닉네임을 남기면 됩니다. 댓글에서 무작위로 당첨자를 뽑을 예정이며 채널에 활발히 참여할수록 당첨 확률이 높아집니다. 이제 본격적으로 코드를 보기 전에 중요한 한 가지! 절대 앞으로 건너뛰지 마세요. 제가 보여드리는 각 코드는 화면에 짧은 시간만 표시됩니다. 잠깐 시선을 돌리면 바로 놓칠 수도 있어요. 한번 만료된 코드는 다시 사용할 수 없습니다. 그리고 영상 후반부에는 숨겨진 보너스 코드와 추가 보상 코드도 숨어 있으니 꼭 끝까지 시청하세요. 이번 업데이트에서는 새로운 클래스들이 추가되었기 때문에 이 코드로 얻은 다이아몬드를 사용해 새 클래스를 해금할 수 있습니다. 제 코드 입력 방법도 알려드릴게요. 게임을 실행한 후 화면 왼쪽 아래의 보석 아이콘을 클릭하세요. 그 다음 코드스 버튼을 누르면 코드를 입력할 수 있는 창이 열립니다. 여기에서 제가 보여드리는 코드를 정확하게 입력하고 서밋을 누르세요. 만약 코드가 작동하지 않아도 걱정하지 마세요. 일부 코드는 사용 인원 제한이나 짧은 유효 기간이 있을 수 있습니다. 그럴 땐 다음 코드로 넘어가면 됩니다. 다른 코드들은 여전히 활성화되어 있을 가능성이 높습니다. 그리고 구독과 알림을 켜두면 앞으로도 실시간으로 작동 중인 최신 코드를 가장 빠르게 확인할 수 있습니다. 이벤트도 잊지 마세요. 댓글과 좋아요로 꾸준히 참여해주신 분들 중에서 추첨을 통해 보너스 잼, 클래스, 그리고 한정 아이템을 드립니다. 활동할수록 당첨 확률은 더 높아집니다. 지금 영상 끝까지 시청하면 모든 활성 코드와 보상을 전부 얻고 이벤트 당첨 확률도 높일 수 있습니다. 자, 이제 시작해볼까요? 지금 바로 Young Nights in the Forest의 최신 작동 코드들 하나씩 확인해보겠습니다. 이 코드는 모두 2025년 11월에 새로 추가된 코드이므로 만료되기 전에 빠르게 입력하세요. 혹시 코드가 작동하지 않는다면 서버를 재접속하거나 코드를 다시 정확히 입력해보세요. 가끔 새 코드들은 활성화되기까지 몇 분이 걸릴 수도 있습니다. 그럼 지금부터 모든 코드를 차례대로 보여드리며 각 코드가 어떤 보상을 주는지도 함께 알려드릴게요. 영상 끝까지 시청해서 모든 코드를 확보하고 당신이 행운의 주인공이 될 수 있는지 꼭 확인하세요. Yeah. Unknown brain. Marvin Divine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye. Yeah, my life
is lovely, now I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you finally, see you looking down and out, coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it, you so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music. I'm saying I know that I gotta stay away from all your games. Yeah, I know that I found somebody else to love me one day. You'll realize the grass ain't greener on the other side. No, you did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye. yeah. Unknown Brain, Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a